بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай дистхила лерина ду Азербайджанехь вай хало хьоьгуш болу нохчий, кхелхина бахана мухӀажарш тӀехула, церан хьал доьхна хилар, вай парламенто дӀахьедар а дина, тӀаккха нохчийн Европера ассамблейно дӀахьедар дина цу хьокъехь. Иштта царна гӀо-накъосталла даре кхайкхам беш, Верховный комиссар ОВКБ ООН-е, иштта цара шаьш бина кхайкхам, оцу Бакохь болу вай кхелхинчара Канадера Ӏедале шайн гӀо даре кхойкхуш. ТӀаккха ца хууш берш хир бу, церан хьал чӀогӀа тиша ду. Цхьа жимма ца валлал иштта цхьа тоьаш йоцуш кӀезиг хӀума яра ООН-о луш. ТӀаккха иза а сацийна царна 20 шо кхаьчча аьлла. Азербайджан Ӏедало-м царна кхин деш гӀо хилла а дац. Эццахь хене бовла магийтина Ӏаш бу уьш цигахь, оцу тӀехь царна баркалла боху вай, кхин цара гӀо ца динехь, цигахь Ӏайтарна а баркалла ду вайгара Азербайджан Ӏедална. ТӀаккха цара вайн накъосталла дина, юьхьанца дуккха тӀе а лаьцна, иза а вай дистина дац. Иштта вайгара баркалла а ду, Дала царна диканца бекхам а бойла, Азербайджано дика агӀо лаьцна хӀокху белхан. Амма таханлераш хьал гӀийла ду. 400-500 стаг бен цигахь виго а вац боху цара шаьш а, дукха дерш бераш, зударий ду. ТӀаккха аьтто боцуш йиш йоьхна хьал ду церан. Цундела вай кхайкхам бу дехарца, дуьненан юкъара массо а бакъонаш ларъе, кхеташонашка, организацешка кхайкхам бу вай, гӀо дахьара аша царна, накъосталла лацахьара аша. ТӀаккха иштта вешан нохчийн хьоладай бу бохуш берш бу вай, хьолалай ца хуьлуш, хьоладай хилий. ГӀо де шайн вежаршна а, йижаршна а, ял хир ю шуна кхана къематдийнахь, доккха хӀума карор ду шуна. Шун даьхни тӀера закат хир ду шуна иза. ГӀо де царна уггар хьалха шу. ХӀара мотт кхеташ болу нохчашка боху вай. Даьхни дай бан ма буй вай, хьоладай бацахь а. Хьоладай хила. ТӀаккха оьшуш болчу нахана гӀо дан хьовса. И ахча хьал шайга кхаьчча, Дала шуна шайн гӀуллакхана хьийзо делла дац шуна иза. Мискачарна дакъа шуьгахь ду шуна, шуьгара хоттур долуш ду шуна иза. Миска нахана гӀо дан агӀо лацар, царна напха латтор хьоладай декхар ду Дала хьагӀ а дина тӀедиллина долу. Цундела шайн декхар аша а кхочушде, ял хир ю шуна, нахана гӀо а хир ду, вайгара баркалла а хир ду шуна. Иштта массаьрга а боккха вай кхайкхам аьтто болчаьрга. Канадин Ӏедале цара бина кхайкхам тидам лацар доьху вай. Комиссар ООН, ОВКБ ООН комиссаре тидаме лацар доьху вай, церан хьашташ дона кхочушдар, церан гӀуллакх тесна ца дуьтуш. Иштта салам-маршаллица дӀадерзадо вай. Массеран шу Ӏадика а йойла. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате а йойла вай. Марша Ӏойла шу.